My country people o, shebi una dey see wetin I dey see, abi my eyes dey pain me o? Una don see say Koro Obi the gun kukuma go wear better clothes, my country people. Shebi una dey see, omo, this one sweet me die, I swear. I love this woman, don really want make they carry her children away from am o. Ah, but before we continue, my country people, let's do the usual. For the returning subscribers, you're welcome back again to my YouTube channel. But please, if you're new to my channel and you have not subscribed, please do not forget to like, subscribe on the red button, then turn on your notification icon to get any of the newest celebrities updates each time I drop it. So my country people o, na better gist I bring for una today. Una go like am, go choke una, I swear. And this one go just lighten your day, I swear, because me, I particularly love this particular one, I swear. Na Koro Obi the matter o, na I carry come for una today. Omo, my country people o, as una know say that some people have been threatening this Koro Obi, they talk say they go collect the children away from am o because of the way she dresses, that they don't like it, the way the children are growing up, seeing their mother in a naked version. Omo, they talk say they go collect the children. They keep warning her. Omo, my country people. Now this woman, no, today now we come see this. As in, she not really want make they carry the children away from am o. This woman really love the children. As una can see it here, omo, the friends are even celebrating her on a long gown, new attire, different dressing. Omo, plenty people were commenting based on this her change of dress, my country people. Some say they haven't even seen her on a long dress before. Omo, but she really look beautiful on this outfit, my country people. And if you haven't seen the video where she were crying that she don't want to lose her babies because of the way she dresses, she cried bitterly. Please go back to my previous video. You go there and search for it. You'll see it there. So guys, if you have something to say, do not forget to say something on the comment section so that we'll go tackle this issue once and for all. But be sincere, this Koro Obi look really beautiful on this her new appearance. Absolutely beautiful. So if she keep dressing like this, I think it's okay. But the thing be say, my country people o, omo, some people still do not believe that she could wear something like this. They've been praising her, telling her that she look beautiful on this outfit. Some were just praying that how will she will still be wearing something of this nature, that she still look beautiful on it. But some were disbelieving, they didn't believe say that she wore this. Some say that tomorrow now you see her wearing her panties, dancing, showing the nakedness on the social media. That this thing she's doing now is just to prevent those people that want to carry her children away from her. Some were even betting money o. Omo, the case even hard. But for my own mind though, I didn't believe this Koro Obi. I think that she just wants to catch cruise. And tomorrow now, you see her wearing her panties like they said. Truly, truly, this woman don't really want to wear anything that will cover her body. But that is not my business, sha. Make una no worry, I go soon allow una make una watch the full video, my country people. E go choke una. Make I read people's comment, make una laugh with me and see how people were catching cruise on this social media. Omo, this Koro Obi na something else. Like, na another kind of woman being I've seen. I tell you guys. This person talk say, "What a beautiful outfit. I love you, Koro." Omo, this thing don draw people's attention. They come dey like am. You know, before, the way of her dressing just dey push people away from her Instagram handle, I swear. So this one talk say, "At least you wore clothes today." Omo, you see praises. Okay, make we just keep on dey go, make una dey see. And this person talk say, "So you have clothes too? I thought you don't buy full dress." Omo, this person never know wetin dey sup. You never know wetin push this woman to go wear this clothes o. And this person talk say, "First time seeing you wearing a long dress." Omo, that is a trending word on her handle now as I dey talk to now, because everybody just dey surprised. But anyway, there is still first time in everything we do in life, sha. This person talk say, "Koro went to church yesterday. I pray she continues o. There is joy in the gathering of the brethren." Omo, you can see as everybody just dey rejoice with this lady. My country people o, all these comments wey I been dey read, no since why, my country people, na this one sweet me die. I tell una. Look at wetin this person talk say, "You all are celebrating Koro long gown. She's gonna wear pants and bra tomorrow." Omo, this is my second. Na wetin me I talk? I talk say he go still wear pants and bra tomorrow, dance for us. Omo, eh. And this person talk say, "Thank God she wear clothes today." Omo, this one na viral video, I tell una. Trust me on this. Omo, na this person know what's up. Na see wetin tell am. Kore o, out in clothes. They will collect your children from you o. You no dey hear o. Omo. You see this person talk say they will collect your children away from whether you wear clothes or you no wear clothes. E choke o. And this one talk say she no wan make una collect the children. Make una leave my woman for me. Omo. As you guys can see now, truly, she no wan make they collect the children away from her. That makes she go wear better clothes, very beautiful long gown, and she look amazing on this outfit. I swear, my country people, you guys will love this. I swear. I just hope and believe that I'm not the only one that is seeing this beauty in this appearance, the new appearance, my country people. Make una say something o. Huh? Alright guys, so I gonna allow una make una watch the video. If you're watching, watch from the beginning to end so you can understand. And please, if you're new to my channel and you like my update, please do not forget to like, subscribe on the red button, then turn on your notification icon if you haven't done that, and make sure you do not touch the dial so that you can be the first to receive any of the newest updates each time I drop it. And please remember that subscription is for free, no money is charged, they don't cost you any dime. See you guys in our next video. Thank you guys for watching. Love you. Never go back.